Góða kvöldið og velkomin í að vestan. Við ætlum að byrja í Stykkishólmi og kíkja á ný smíðaða reiðhöll þar. Förum í dalina og skoðum svo kallaða sauðburðarsvítu. Endum svo þáttinn hérna á lesbókinu á Akranesi, kaffihúsinu hérna bak við mig. En fyrst áður við förum á kaffihúsið ætlum við að kíkja á alveg einstaka kaffibolla í Grundarfirði. Góða skemmtun. Á dögunum reis reiðhöll í Stykkishólmi. Já eiginlega bara á nokkrum dögum. Það má segja að allir hafi lagst af eitt, einstaklingar og fyrirtæki, stórir og smáir og gert þessa höll að veruleika. Húrra fyrir Hólmurum! Á þeir eru komið þessa fínu skemmu hérna, það breytir ykkur í starfinu, eða ekki? Alveg rosalega mikið. Það mögum bara hjálpa okkur í öllu. Við höfum aldrei getið ríðið út þegar vont við var, nokkrir dagastundum og núna getum við bara að fara hvort það myrkur eða hvað sem, í hvaða veður sem og farið og ríðið bara að æfa okkur. Svo það náttúrulega fólk að vinna oft fram eftir degi, kemur upp yfir svarta myrkur og þá þarf það ekkert að vera að velta fyrir sig hvernig veðrið, hvernig komin, þá bara veit að þú getur hreyft hestinn. Plús það er mjög mikilvægt fyrir barnastarf, af því maður getur náttúrulega á veturnar til dæmis mjög erfitt að vera með barnastarf þegar maður hefur ekkert svona hús eins og þetta hérna, af því það er bara erfitt að vera með börnin úti. Þið komið inn í þetta svolítið á seinni stigum þegar er búið að taka ákvörðun að byggja, eða ekki? Já. Og hérna, og eigið svolítið ríkan þátt í þessari framkvæmt? Ríkan þátt, jú, ég meina allir félagsmenn eiga ríkan þátt í þessu. Við erum alltaf komið seint inn í þetta, við erum bara svona, hún að byrja þessanum og ég er að detta inn í þetta aftur eftir daldi hlé. Mjög skemmtileg félagskapur, við erum með cirka 40 manns sem skiptist svona í 50-50, svona konur og kallar og svo eru plus börn og ungmenni. Hvað heitir hesturinn? Geisli. Geisli. Og ert þú alltaf á hestbaki? Eiginlega svona. Hvað heldur hann sé að segja núna? Hann vil ég fara út. Og vill hann elta hina hestana? Já. Já, ef að leifa honum það? Nei. Það þarf nú einhver nokkur högg til að ná saman svona skemmu. Mm-hmm. Var það ekkert mála að víla félagsmenn í þetta? Sko, stjórnin náttúrulega sækir á sín tíma, fer með framkvæmdina í gegnum náttúrulega apparatið hjá sveitarfélaginu, sækjum leyfi fyrir framkvæmdinni og fyrir gegnum það fell allt saman. Fyrstu skóflustungu tók börnin í félagsgatnum 4. júní í fyrra. Jarðvegsvinna hófst í ágúst og þá var byrjað að slá upp sökklum. Við tókum smá hlé til að fara í eina vatnabúðaferð hérna, eina viku, hérna félagsreitur. Og svo var bara haldið áfram í september, slegið upp og byrjaði að steypa, steypt í þremur áfengum eða ekki. Jó, en það hefur ekki verið neitt vandamál á félagsmenn. Félagsmenn hafa verið alveg magnaðir í þessari vinnu og gaman að segja frá því að kvenfólkið, það séu mun fleiri stundir sem líkja baki hjá kvenfólkinu heldur en kallpeningunum í félaginu. Við smíðarnar hérna? Já, þær eru búin að, stelpurnar í félaginu eru búin að vera alveg magnaðar. Ég frétti að þetta hefur farið á stað hérna og verið svona cirka hálnað og svo hefur komið einhver leiðindaspá. Já, sko, húsið svona, það kom svolítið hlé hjá okkur í haust eftir að hafa búið að steypa grunninn. Grindinni var síðan komið upp alveg á meðtíma með góðri aðstoð og hérna við vorum náttúrulega með frábæna verktaka í verkinu, hann Pálma Ólafs hjá Ásklifi HF og hans stráka sem að hérna svona veitt okkur líka sigrum til þess að gera það sem við gátum. Og hérna þó að allir félagsmenn séu ekki faglærðir iðnaðarmenn, en við erum það heppin, við erum með smiði, meistara, rafvirkja, við erum með bæjarverkstjóra sem að þó að hann væri hérna í fatla slasaður og þá gat hann komið og leiðbeint og sagt til og hérna og nýttist vel þannig. Ja, fyrir svona leikmenn eins og mig sem að kunna ekki að byggja húsuna dagstaglega sko. Já, gaman að skuli líka mann að hlusta á mig. Þetta er fyrst skipti sem að tekur markað mig, Stefán. En svo náttúrulega koma því að við þurftum náttúrulega að sæta færist, við vorum rosalega heppnir með veðurspá hérna fyrir áramót, með veðrið bara og hérna og búið að setja plötur og pappa á þakið og við vorum búin að setja járnir sem sagt á þennan helming af þakinu og eina helgina, kláruðum það og það er spáð bara
mjög leiðilegu veðri næstkomandi þriðjudag, en við sendum út neyðarkall á sunnudagskvöldi og sögðum bara það bara þurfa allir að mæta mánudag eftir vinnu sem vettlingi geta valdið. Og félagsmenn svöruðu því kalli alveg einstaklega vel. Við vorum hérna þegar mest var kvöldið með 25 hamra á þakkinu. Við kláruðum sem sagt þennan helming, seinni helmingin, stóðum hérna miðnætti, hópurinn, klappandi, fengum pítsasendingu frá Eiríki, Bakara, sem er hestamaður og hérna sem eru með nesbrauð, gerðum kortir slíða á vinnu og fólk úfæði þessi pítsum og svo bara áfram veginn og allir út og hérna það hafðist að klára upp á að ekki er þið skaði vegna veðursins. Er dökkin glítar grund og hól og grampa sundin öll, ég kátur tek minn hnapp og hest og hleypi beint á fjöld. En hestamennskan er, hún er svo fjölþætt. Þú veist að þetta er ræktun, þetta eru útreiðar, ferðalög, keppni, samvera við dýr og fólk og hérna, það er ekkert kynnslóðbil. Hér erum við með elstu knapana sem verið út yfir áttrætt og niður í 6-7 ára og það er það sem gerir þetta skemmtilegt. Svo ferðistu saman náttúrulega, það er náttúrulega dásamlegast þar sko. Hestaferðirnar í íslenskri náttúru, toppar það ekkert, löngu fyrrum. Og hvað finnst þið skemmtilegast að gera þá? Það finnst mér skemmtilegast að fara hestbak. Ég sé eiginlega mest eftir því að hafa ekki verið löngu byrjuð. Því nú erum við náttúrulega orðin bara tvö. Háöldruð. Með uppkomi börn og sífjölgandi hópinn af barnabörnum. Þannig að þetta er yndislegt fyrir okkur að eiga saman. Veist þú hvað þú átt marga hesta? Nei, alveg típiskur hestamaður, ekki? Jú. Það er sagt svolítið ómargir. Ómargir? Já. Hver segir þessi ómargir? Mamma. Ætlunin er að vígja húsið laugardaginn 18. mars. Vera þá, það er búið að skipa undirbúningsnefnda vígslu. Og þá er ætlunin að vera með svona opinn hestadagur í hólminum. Opna hestu sem okkar bjóðu börnum á bak og vera svona með formlega vígslu. Og þú rosa flink. Takk. Hvernig verður maður svona flinkur? Með því að æfa sig. Því að æfingi skapa meistarann. Du er í ding dong, ding a ling a ling. Si bú, ba re, ba ru bi ru bi re. Lífið eru dans. Vina er fylgja vildir mér til drauma lands. Þegar að skellur á með sauðburð á vorin og kindurnar margfalda sig verður oft þröngt á þingi í húsunum. Bændurnir á Kjarlaksvöllum í Dalasýslu tóku til sinna ráða og ákveða að nýta loftaðinni í gamalli bakkahlöðu nú þegar að heyið er gengt úti í rúllum. Úr varð svo kölluð sauðburðar svíta, alveg meiri háttar uppfinning. Hvað eru með margt fjár hérna? Það er rúmlega 530. Það er bara ekkert gaman að standa í að vera með kindurnum og getur Þannig að ef þú kemur ekki góðan frá þeim með vorið, þá áttu ekki góða löpum haustið. Það er bara þannig, það er vorið er 1, 2 og 3, ég svo það er ekkert. Þetta er nú svolítið sniðið til okkur, hérna, nýting á plássi. Hvernig kom þetta til, þessi smíði hér? Sko, það er ekkert neitt nýtt undir sólinni og þetta stólin hugmynd að hluta til. Sláttur úr sig á Hvammstanga. Gerði fyrir nokkrum ári síðan samt upp á tvær hæðið þar sér og innrétta fyrir sláturhús samt fjár réttina þar og okkur hans þetta var mjög sniðu hugmynd og útfærðum hann að hinga til okkar með þeirra leiði sko. Nema þetta innréttingarnar hér er allar hannaðar eftir okkur sjálfa en það er samt gólfið og botnin hérna undir sem tekur á móti skítnum kemur frá þeim svo hugmynd. Og það er bara rampur hérna niður sem að þær fara í. Eru þær ekki trættar við þetta, fara upp og niður? Þær fara bara upp. Já. Og þær bara elta, við heldum bara lömbunum og þær bara elta okkur upp og ekkert vandamál með það. En síðan farar út hérna ekki okkur og jarðvörn bara miklu hærri þennan enda. Já. En það er bara smá þrep sem er hoppa bara niður sko, það er ekkert. Ok, já, þeim er bara sleppt hérna þegar lömbin er orðin einhverja daga gömul eða nú er sleppt. Já, já. Veistu til þess að aðrir bændur séu með svona tveggja hæða, sauðburðarsvítur? Nei, þetta var nú, maður setti hann aðeins myndir átt í feysið fyrir okkur og maður var bara svo heisa hvað, jú, það var alltaf flestir voru alveg svakal jákvæðir og gaman fylgjast með þessu og
dælinu myndum og svona okkur, en svo var bara til að stjórnar anstæða líka, sko, þetta var bara, þetta gengur aldrei upp með hvað þetta gerir skítin og allir held að væri bara skítabaði fyrir neðan og svona okkur og svo bara, menna við vorum ekkert að raunin að finna upp neitt, þetta er, sem þetta er í, þetta er til annað staðar á landinu og það var bara smíða eftir því, það var ekkert. Og síðan eitt að með þessi aðstöð hérna að við getum sótt hverja kind fyrir sig í hverja stíu fyrir sig án þess að hreyfa neitt við neinu neinstan annars staðar. Svo plús það að þá erum við með sjálfbrynningu þannig að við þurfum aldrei að það er bara að drekka sjálfa þegar við þurfa alltaf hreint og tært vatn. Fannst þeim ekkit flókið að læra þetta? Það voruð þið að drekka úr stampi yfir í að Það er ótrúlega fljótar að læra þetta og mér þess að gamli rútar þeir tóku það ekkert langa tíma og bestu þetta að kenna þeim meðan þau eru lömb eða fyrsta lömb sem við erum taka inn í fiskskipti því að þá eru þykkti mest og þá eru þykkti í þessu og þá eru bara að vera naga og svo kemur að buna og þá hoppa þau frá sem vegna þess að hérna kom eitthvað, byrju, þetta var vatn þá er bara aftur og fengið sér að drekka. Hvað þurfið þið að fara með heið alveg? Farið þið upp rampinn með heið? Nei, við erum með lyftu. Bara gjafa kassi sem við mokaði í og... Já, kemur hérna upp á? Já, tveir kassar sem duga fyrir rétt tæp 54 hérna getum haft. Hvað, og er þetta mikinn hagræðing? Finnið þið mikinn mun? Það er til dæmis svona þá neðra heiðin, það er líka fjö. Reyndar ekkert skemmtilega útvæsla, en það reyndir að vera að breyta þau núna slið. Að það var einn morgunni, þá var ekki tekin tíma á því, en það var búið að gefa niðri og síðan var að fara að gefa þetta uppi og meðan að sá aðeinslega var að gefa þetta uppi helmingi fleiri kindum hendur á niðri þá voru tvær mannski niðri, önnur að byrja undir og hinn að vatna. Já, já. Þannig að já, þetta er hagræðing og það þarf aldrei að þrýfa þetta. Mér langar að heyra hans að því, þeir eru hans að nota efni sem annars færi bara á haugana. Já, sko, allar þessar milligerðir er gert úr sennat, brettum sem hefur verið að koma úr svona undir allskins vörur og svo leis, svona vörubretti annað þess að það er í mismunandi stærðum og hérna máur okkar, eða má minn, bróðir þeirra sískina, Bjarka og Hugrunar, að hérna hefur rifið þetta og komið þetta hingað vestur og hérna það munar rosalega mikið að fá svona efni sem að þarf ekki að borga fyrir og hann er með svona hann heiti Sigurður og hérna öll járnavinnan og þessi smíði svona járnasmíði hefur hann gert með okkur Íu, íu, sí-bom, sí-bom, sí-bom